Marhak done naikol thairokni bisingte robo kubuni naikol nairokni sal rogo teibo Tripura rogo palai jakmani tang sal logobo silbachi chuku sal rokni chengjagmani Erinogorni naimathang bahini kholawo watirok tongmani bagino kisasani bisingteibo chikoncha pandrok khlaijaka aro rogo nukjagui tongmani home guard civil defense no khoboi tei kubuni dal bidal phunuk mongrokni bisingobo koglai mongrokni phunuk mongrokni bisingtei phunuk jakmani Apando phai manjak phaika hastini hanaikol thani aroni tabukni মন্ত্রী এনসি দেববর্মা মন্ত্রী রামপ্রসাদ পাল নাইমাথাং বাহিনী অকারা নাইকল নাইন খবই তে কবনি লুকরগব আমরা এর আগে রাজ্যভিত্তি সংখ্যাতম সিভিল ডিফেন্স এবং হোমগার্ড ডে Bio report, Channel Dinda.